Dicen que hubo un tiempo en que todos los árboles del jardín sabían quiénes eran, menos uno. Mientras el sol los hacía brillar, él miraba en silencio, preguntándose por qué su corazón no encontraba paz. Esa noche, algo habló dentro de él, y nada volvió a ser igual. El amanecer llega suave, tiñendo el jardín de un dorado cálido. El aire huele a vida, a tierra húmeda, a flores recién abiertas, a esperanza. Cada árbol parece saber quién es y por qué está allí. Los manzanos se inclinan orgullosos bajo el peso de sus frutos. Los rosales despiertan cubiertos de pétalos que reflejan la luz como pequeñas joyas. Los naranjos dejan caer su aroma dulce, llenando el espacio de una alegría invisible. Todo parece tener un propósito claro. Todo, menos uno. En el rincón más apartado del jardín, un joven árbol contempla en silencio la belleza que lo rodea. Su tronco aún delgado se curva apenas con el viento, y sus hojas tiemblan, no por frío, sino por duda. Observa cómo los demás árboles reciben halagos, cómo los pájaros los eligen para cantar o descansar, mientras él solo ofrece ramas vacías y sombra insuficiente. No entiende qué hace mal. Cada mañana se despierta con la misma pregunta: ¿por qué yo no puedo ser como ellos? Mira sus ramas sin flores, su tronco sin frutos, y un nudo invisible le oprime el corazón. Siente que la creación entera canta una melodía que él no logra recordar. El agua del arroyo murmura a lo lejos, el sol acaricia las hojas, el viento lo invita a moverse con la corriente, pero él no se mueve. Permanece quieto, mirando el cielo, esperando, algo que todavía no sabe nombrar. El sol se esconde lentamente detrás de las colinas, y el jardín se tiñe de un tono ámbar que anuncia el descanso. Los últimos rayos de luz acarician los frutos maduros de los manzanos, que brillan como pequeñas linternas entre las hojas. Los pájaros picotean las manzanas con alegría, mientras los demás árboles comentan entre sí sobre la abundancia de la temporada. «Mira mis manzanas», dice uno de ellos inflando el pecho de orgullo. «Todos las esperan cada año. Son dulces, hermosas, necesarias. ¿Y tú? ¿Qué ofreces al jardín?» El joven árbol siente cómo las palabras lo atraviesan como un viento frío. Baja sus ramas, intentando esconder su tristeza. No sabe qué responder. En el fondo, teme que la respuesta sea nada. Cuando la noche llega, el silencio se vuelve más profundo. El cielo, cubierto de estrellas, parece observarlo en silencio. Los grillos cantan, las luciérnagas danzan sobre la hierba, y el arroyo cercano refleja la luz de la luna como si fuera un espejo líquido. Todo en la creación parece tener un lugar, una función, un sentido. El árbol, sin embargo, permanece despierto. Sus hojas tiemblan suavemente, y en su interior comienza a nacer una inquietud nueva. No es tristeza ni envidia, es una necesidad. Algo dentro de él clama por comprender para qué existe, qué propósito lo sostiene. Levanta la mirada hacia el cielo y, sin saber a quién se dirige, murmura con voz temblorosa: «Dios, si me creaste, ¿por qué no puedo entender quién soy?» Los días siguientes, el joven árbol se levanta con una determinación nueva. Si los demás pueden dar fruto, él también lo intentará. Cierra los ojos, concentra toda su energía en sus ramas. Imagina manzanas brillantes colgando de ellas. Pasa una jornada entera esperando el milagro, pero al caer la tarde, solo quedan hojas marchitas y una sensación amarga de fracaso. «Quizás no lo hice bien», se dice a sí mismo. «Tal vez debo florecer, como el rosal». Durante días observa al rosal cercano. Admira sus pétalos suaves, su fragancia, la forma en que todos se acercan a él. Entonces se esfuerza por imitarlo. Endereza su tronco, estira sus ramas y trata de que broten flores. Pero lo único que consigue son espinas secas y brotes duros como espinas. La frustración lo invade. Siente que el jardín entero lo observa en silencio,
que hasta el viento se burla de sus intentos. Las nubes se acumulan sobre su copa y un relámpago rasga el cielo. La lluvia cae con furia, empapando sus raíces. El viento lo empuja y él apenas logra mantenerse firme. Mientras el agua corre por su tronco, el árbol siente algo romperse dentro de sí. Una voz tenue le susurra que tal vez no tiene propósito alguno, que fue plantado por error, y por primera vez duda del amor de su creador. El trueno resuena a lo lejos. El jardín entero parece dormido. Solo el joven árbol permanece despierto, preguntándose si Dios aún lo escucha. La tormenta ha pasado. El jardín, aún empapado, brilla bajo un amanecer pálido. Las gotas de rocío cuelgan de cada hoja como pequeñas lágrimas de cristal. El aire es fresco, silencioso, casi sagrado. El joven árbol permanece quieto, agotado. Su tronco gotea, sus ramas cuelgan sin fuerza. No queda nada de la determinación de los días anteriores, solo una profunda sensación de vacío. Entonces, entre la niebla que se levanta lentamente, una sombra se desliza con suavidad. Es grande, majestuosa, silenciosa. El batir de sus alas apenas perturba el aire. Se posa sobre la rama más alta del árbol, y el peso es tan leve que parece un pensamiento. El árbol levanta la vista y ve al visitante, un búho de plumaje gris, ojos dorados y mirada sabia. Tu tristeza no es por lo que te falta, dice el búho con voz profunda, sino por no saber quién eres. El árbol guarda silencio. Nadie había hablado con él de ese modo. Cierra los ojos, continúa el búho. Escucha. Dentro de ti vive una voz que no miente. El árbol obedece. El jardín se desvanece. Solo queda el sonido de su respiración y el murmullo del viento. Por primera vez no intenta ser otro, solo escucha. Un destello cálido recorre su interior, como si algo dormido comenzara a despertar. Cuando abre los ojos, el búho ya no está, pero su voz resuena aún en el aire, como si el alma misma del bosque le hubiera hablado. El joven árbol cierra los ojos, tal como el búho le indicó. El murmullo del jardín se apaga poco a poco. El canto de los pájaros se disuelve. El viento deja de moverse. Incluso el rumor del agua se desvanece. Todo queda en silencio. Por un instante, teme haberse quedado solo. Pero entonces comienza a escuchar algo distinto. Un sonido leve, rítmico, profundo, su propia respiración. Dentro de ese silencio, algo se enciende. No es un pensamiento, ni una idea. Es una presencia. Una voz cálida y serena se eleva desde lo más hondo de su ser. No viene del cielo ni de afuera. Nace en su interior, como si siempre hubiese estado allí esperando ser escuchada. No temas, dice la voz. No naciste para dar flores ni frutos. Naciste para sostener, para proteger, para permanecer. El árbol siente cómo esas palabras se hunden en su savia, recorren su tronco, iluminan cada raíz. De pronto, entiende que su propósito no está en parecerse a los demás, sino en ser fiel a lo que fue creado para ser. Abre los ojos lentamente. La luz del amanecer parece distinta, más suave, más viva. Cada hoja brilla con un resplandor dorado, como si el cielo lo envolviera en gratitud. El joven árbol respira profundo. El jardín ha vuelto, pero él ya no es el mismo. Algo dentro de él ha despertado, algo que no necesita pruebas ni comparaciones. Por primera vez, siente paz y una nueva fuerza que aún no comprende del todo. Los días comienzan a pasar con una calma distinta. El roble, ahora consciente de su voz interior, se dedica a crecer en silencio. Ya no intenta florecer ni dar frutos. Solo deja que el sol acaricie su corteza y que el viento le enseñe el arte de resistir. Poco a poco, sus raíces se hunden más profundo en la tierra, buscando la fuerza invisible que lo sostiene. Pero el jardín no lo entiende. ¿Qué sentido tiene ser un árbol sin frutos?
se ríe el manzano. Al menos podrías tener flores, murmura el rosal con desdén. El roble escucha, pero no responde. Ya no siente rabia, solo una serena determinación. El tiempo avanza y las estaciones se suceden como capítulos de una misma historia. Bajo el sol abrasador del verano, su sombra se extiende por primera vez lo suficiente para ofrecer descanso a los animales. En otoño, cuando los demás pierden su esplendor, él mantiene su firmeza. En invierno, soporta la nieve que intenta quebrarlo. En primavera, vuelve a llenarse de hojas, sin pedir permiso a nadie. Cada tormenta lo desafía. El viento lo azota, la lluvia lo dobla, el rayo lo roza, pero él se mantiene. En su silencio, aprende que la fe no siempre florece. A veces solo se aferra, invisible, como raíz que no se rinde. Y así, mientras el jardín cambia y envejece, el roble permanece. Más fuerte, más alto, más él. Sin saberlo, el propósito comienza a cumplirse. El invierno llega sin aviso, cruel y silencioso. El cielo se vuelve de un gris constante, y el jardín que alguna vez fue un mosaico de colores, ahora parece un recuerdo apagado. Las flores desaparecen bajo la nieve. Las ramas de los naranjos se quiebran con el peso del hielo, y el perfume de los rosales ya no flota en el aire. Todo está quieto. Todo parece dormido o vencido. El frío cala hasta lo más profundo de la tierra. El viento corta y la nieve cae sin descanso. Muchos árboles gimen bajo su propio peso. Otros simplemente se quiebran. Pero en medio de ese paisaje desolado, el roble permanece. Su tronco resiste. Sus raíces abrazan la tierra como si buscaran calor en el corazón del mundo. No tiene flores que perder ni frutos que proteger. Su fuerza no se ve, pero se siente. Está en lo invisible, en lo que lo sostiene desde dentro. El silencio del invierno le revela una verdad que nunca había comprendido. Mientras todo parece morir a su alrededor, él descubre que su valor no está en lo que muestra, sino en lo que sostiene. La vida dormida bajo la nieve, los nidos que resisten entre sus ramas, la esperanza de que tras el frío volverá la luz. Mira el horizonte cubierto de blanco. No siente orgullo ni miedo, solo una certeza tranquila. Incluso en la quietud más fría, Dios sigue obrando. Y Él forma parte de ese milagro silencioso. La noche cae sin estrellas. Un silencio pesado cubre el jardín, como si la naturaleza entera contuviera la respiración antes del desastre. Luego, el primer trueno estalla, seguido de un relámpago que divide el cielo en dos. El viento ruge con una furia que nunca antes se había sentido. La lluvia comienza a golpear con fuerza, arrancando hojas, doblando ramas, arrancando raíces. El manzano, débil por sus frutos pesados, cae con un crujido desgarrador. El rosal se parte en dos, y sus pétalos son arrastrados por el agua. Los árboles que antes se mostraban orgullosos ahora se inclinan, impotentes. El jardín entero parece una sinfonía de gemidos y madera quebrándose. En medio de la oscuridad, el roble se alza. Su tronco vibra con cada golpe del viento, pero no cede. Ve cómo un pequeño arbusto a su lado se inclina peligrosamente, y sin pensarlo, extiende sus ramas hacia él, dándole cobijo bajo su copa. Las ráfagas lo sacuden. El relámpago ilumina su figura por un instante, un guardián solitario, aferrado a la tierra por pura fe. El trueno ruge otra vez. La lluvia intenta arrancarle la vida, pero él resiste, no por orgullo, sino por amor. Siente el poder invisible de Dios sosteniéndolo desde las raíces, recordándole su propósito: proteger, permanecer. Cuando al fin amanece, el jardín está cubierto de ramas rotas y hojas muertas. Pero en el centro, firme, erguido, silencioso, el roble sigue en pie, tocado por la luz de un nuevo día. El amanecer llega como una caricia después del dolor.
Los primeros rayos del sol atraviesan la neblina, iluminando los restos del jardín. El aire huele a tierra húmeda y a renacer. Las hojas caídas cubren el suelo como un manto de memoria. Todo parece distinto, más callado, más frágil, pero no muerto. En medio del paisaje, el roble se alza imponente. Su corteza está marcada por la tormenta, sus ramas desgastadas, pero su corazón late con una fuerza nueva. A su sombra, pequeñas flores silvestres comienzan a brotar, aprovechando el refugio que ofrece. Pájaros cansados regresan para anidar entre sus ramas, y un ciervo joven se recuesta bajo él, buscando descanso. Donde antes solo había duda, ahora hay vida. Los demás árboles, aquellos que alguna vez se burlaron, observan en silencio. Algunos han perdido parte de su forma, otros apenas se mantienen en pie. Todos comprenden lo que antes no veían. Fue el roble, el que no daba frutos ni flores, quien sostuvo al jardín cuando más lo necesitaba. El roble mira el cielo y entiende por fin. Su propósito no era brillar, sino proteger. No era ser admirado, sino ser fiel a su esencia. En esa verdad encuentra una paz que no depende del aplauso ni del reconocimiento. Una suave brisa recorre el jardín. Las hojas del roble se mueven como si aplaudieran al cielo. El sol se filtra entre ellas, dorando todo a su alrededor. Y el jardín vuelve a respirar. El día avanza lentamente hacia el atardecer. El jardín, aún recuperándose, se llena de una quietud serena. Los rayos del sol se vuelven dorados, tiñendo las hojas con un brillo cálido que parece prometer descanso. El roble contempla el horizonte, sintiendo cómo el viento suave acaricia sus ramas. Por primera vez, no siente prisa, ni miedo, ni la necesidad de parecer, solo gratitud. Entre el murmullo del aire, escucha el batir de unas alas conocidas. Desde lo alto, el búho desciende con la misma calma con la que llegó aquella mañana lejana. Se posa en una de sus ramas más altas, mira alrededor y luego al roble, con ojos llenos de sabiduría. «¿Ves, roble?», dice el búho con voz serena. «Dios te hizo fuerte, no para competir, sino para cuidar. Cada quien tiene un propósito, y cuando lo abrazas, el mundo encuentra equilibrio». El roble no responde de inmediato. Siente cómo las palabras se entrelazan con lo que ya había comprendido. No necesita hablar. La verdad se siente más clara que nunca. Inclina ligeramente sus ramas en un gesto humilde, casi como una reverencia. El sol comienza a descender. El búho extiende sus alas y se prepara para partir. Antes de volar, lanza una última mirada al árbol, como quien despide a un viejo amigo que ya ha aprendido lo esencial. El jardín se cubre de tonos dorados y naranjas, y bajo esa luz, el roble sonríe, con la serenidad de quien, al fin, ha encontrado su lugar. Con la llegada de la primavera, el jardín renace. La nieve se disuelve en pequeños arroyos que serpentean entre las raíces, y el aire se llena nuevamente del murmullo de la vida. Brotan flores en rincones donde antes solo había desolación. Los rosales despiertan tímidos, y los manzanos, aunque heridos, vuelven a florecer. Todo el jardín parece respirar al unísono, como si una mano invisible lo hubiera bendecido. Bajo el cielo despejado, el roble se alza en el centro, majestuoso. Su copa es amplia, su sombra generosa. En torno a él, los brotes nuevos crecen buscando su protección. Los árboles caídos, que parecían perdidos, dan vida a pequeños retoños bajo su abrigo. La tierra que lo rodea se ha vuelto fértil, como si su raíz compartiera fuerza con todo lo que la toca. Las aves cantan en sus ramas más altas. Los rayos del sol se filtran entre sus hojas, dibujando destellos que parecen caricias celestiales. Los animales regresan, confiados, y el jardín vibra de nuevo con color y sonido. El roble, antes solitario, ahora es el corazón del lugar. Ya no necesita demostrar nada. Su propósito está cumplido. Entiende que la verdadera grandeza no está en ser admirado, sino en permanecer fiel a la esencia con la que Dios lo creó.
La cámara se eleva lentamente, mostrando el jardín desde lo alto. En el centro, el roble se mece al compás del viento, irradiando vida. Todo resplandece, todo parece en paz. El sol comienza a descender y tiñe el cielo con tonos dorados y rosados. El aire es suave, casi sagrado, y una paz profunda envuelve el jardín. Los rayos de luz atraviesan las ramas del roble, creando destellos que parecen manos de luz tocando cada hoja. Todo el entorno respira gratitud. Las flores se inclinan, los pájaros cantan con un ritmo más pausado, y el viento parece orar junto a la creación. El roble, firme y sereno, levanta sus ramas hacia el cielo. No busca admiración, solo quiere agradecer. Siente la presencia de Dios en cada soplo de viento, en cada raíz que lo sostiene. Cierra los ojos y deja que su voz interior se eleve, sincera y humilde. Gracias, Señor, por haberme hecho diferente, por darme raíces profundas para resistir y ramas firmes para proteger. Gracias por recordarme que incluso en el silencio, tú hablabas. Sus palabras no resuenan con sonido, pero el jardín las escucha. Las aves revolotean, las hojas danzan suavemente, y la luz del atardecer se posa sobre él como una bendición. Todo en ese instante parece cobrar sentido. Cada árbol, cada flor, cada brizna de hierba comprende su propósito. Cuando el sol se oculta y la primera estrella asoma, el jardín entero descansa en armonía. El roble, ahora majestuoso y en paz, entiende que ha cumplido su destino. Esa noche, la creación entera parece susurrar al unísono: gracias por ser quien eres. La fe en el propósito divino y la aceptación de uno mismo como creación única de Dios. Crecemos verdaderamente cuando dejamos de compararnos y comenzamos a escuchar la voz interior que Él nos dio.